Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la, sa lindi la. Anou pran konesans bann gran tit. Deziem site visit pou sef gouvernman dan laeropor azordi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn pran konesans de bann mwayin ki finn deplwaye par personel aeroportier pou fasilit bann arive ek bann depar de bann touris ek finn osi koz lor bann ameliorasion ki pe vini. Ar sa 30 oktob mark komansman bann vol kotidien Air Mauritius a Rwayom Ini, set vol pou opere aster la ver laeropor Londres Gatwick. Selon previzion sezonier pou lete 2023-2024, pe atann bann tanperatir maximum 36 degre sa lane la, li kapav plis. E an previzion komansman sezon siklonik, finn ena enn rankont National Disaster Risk Reduction and Management an prezans Vis Premie Minis Anwar Husnoo. E deor pre kot nou, finn ena miltip alert alabonb dan La Réunion, napa finn ena okenn menas reel. Mersi madam, misie, pou latansion. Inpe plis ki 2 mwa apre so premie vizit de lie dan laeropor Plaisance pou konstat deroulman de bann loperasion, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn nouvo siyonn bann diferan departman lor plas an sa lindi gramatin e an sa period ki marke osi par la haute saison touristik, sef gouvernman finn pran konesans de bann mwayin ki finn deplwaye par personel aeroportier pou fasilit bann larive ek bann depar, finn met an plas bann mezir sekirite osi, ki egalman konba kont ladrog ki finn osi aborde. Apre so vizit, Premie Minis finn prezid enn reynion avek tou bann partener pou diskit de bann ameliorasion neseser. Bann detay. Apre enn premie site visit le 15 out dernie dan laeropor Plaisance, Premie Minis finn al ankor enn fwa sir plas pou konstat progre ki finn fer o nivo diferan servis laeropor. Sa site visit la finn koumans akot VIP Lounge. Sef gouvernman finn swet gagn bann presizion lor nonb bann personel ki deplwaye isi pou ofer zot servis a bann pasaze. Apre sa, direksion lasal datant pou bann depar. Premie Minis finn osi vizit bann diferan laboutik. Sa lexersis la, so lobzektif se amelior bann servis pou akseler ek rann pli konfortab bann larive ek bann depar de bann pasaze. Dan konba kont ladrog, sef gouvernman finn swete ki bann bagaz ki sispe examine pli rapidman posib e sa pa bizin ralantir sa prosesis la. Konsernan sekirite, ena deza plizier mezir ki an plas. Pandan sa deziem vizit, Premie Minis la finn osi koz lor sa. Depi koumansman lane ziska aster la, finn deza fransir 1 milion larive o nivo bann touris. Sa vizit la, so lobzektif se osi kouma pou amelior lexperyans morisien pou bann viziter. Lansien minis Ivan Collendavelloo finn interoze par bann ofisie ICAC gramatin. Li ti konvoke dan kad lanket lor lafer Saint-Louis. Ivan Collendavelloo finn ariv a 8h50 dan Réduit Triangle e li finn kit bann lie ver midi 20. Lexersis interogatwar finn dire anviron 3 zer an prezans so avoka, Met Hervé Duval. Ivan Collendavelloo finn answit otorize a ale. Interoze a so sorti, li finn explike ki li finn fourni tou bann lexplikasion rekiz par bann lanketer. Li dir ki li finn ekrir bann fe. Swit a bann insidan ki finn arive le 21 oktob dan la Citadelle, o total 19 arestasion finn konfirme par bann fors de lord, inkilpe pou de lakizasion provizwar, asavwar damaging property by band e participating in unlawful assembly. Sa wikenn la, napa finn ena okenn nouvel arestasion. Nef akize finn konparet dan lakour intermedier Port-Louis dan lapremidi, finn debat pou zot demann remiz an liberte, zot finn retourn dan kaso. Nou koz asterla lexersis reanrezistreman bann kart SIM ki pe pran efe apartir sa mardi la a minwi. Se enn lexersis ki pou fer anlign atraver bann servis ki pou deplwaye par bann trwa operater telefonn mobil, MyT, Emtel ek Chili. Ou kone ou pou ena enn dele 6 mwa pou fer reanrezistreman de ou bann kart SIM e apre sa dele la pou dezaktiv ou bann kart SIM. Sa mezir ICTA intervenir swit a bann rekomandasion ki finn fer par Lakomision danket lor ladrog. Nou ekout Dick Ng Sing Wah. Enn fenomenn ki nou apel bann black phone. Alor, ki ete black phone? Se bann telefonn ki vre idantite dimoun la, nou pa kapav trace out. Kifer? Parski li apartenir a bann etranze ki nepli dan Moris ou bann touris ki vinn pou enn ti moman e ki nepli dan pei. Donk, sa li kre enn problem kifer, kouma zot kone, finn ena boukou SIM card inn trouve dan prizon ek bann prizonie, de milie, kan li ti fer so komision lor ladrog. Donk, se sa bann problem la ki nou pe bizin arete dan nou pei. Dan tit, nou ti pe dir li, ena enn tanperatir maksimal 36 degre lor bann lakot ki pe atann sa lete la, li kapav mem plis, depandan bann kondision atmosferik. E zisteman, rapor lor bann previzion sezonier pou lete 2023-2024 finn rann piblik par lastasion meteorolozik Vacoas azordi. Sa ti fer pandan enn konferans de pres. Enn lot informasion ki bizin retenir dan sa dokiman la, se bann premie lapli dete ki pe prevwar pou mi-desam ziska de siklonn pou bizin pas pre ar Moris. Anou ekout bann responsab meteo Ramdhomya ek Raj Boonyadee. Tanperatir lamer, nou trouve ki nonb de tanpet ki ariv de stad de siklonn oubien plis ke sa, dan siklonn intans, oubien tre intans, sa pe ogmante. Sa li tre kler sa. Donk, pou reponn ou kestion, biensir, si lamer so, donk mem ena tigit tanpet, dan tigit la, le nonb ki ariv de stad de siklonn, mem pli for ki siklonn, so poursantaz li ogmante. Sa lamer so la, donk ki fason li kapav kontribie a bann kondision extrem an term de nonb de tanpet? Nou finn dir pou sis a wit, donk enn tipe mwins, me nou kapav ena bann intansifikasion rapid. Si nou gagn 25 milimet de pli dan 30 minit, setadir se bann gros pli. Bann pli, lapli ki kapav koz bann flash flood, seki nou dir, hein. Donk, seki nou fer, se baze lor sa, e nou etablir bann kriter ki nou pou emet bann vey de fort pli, kan nou pou trouve ke, vwala, 12 er tan a 24 er tan avan, ki bann sistem meteorolozik ki pe vinn pre ar nou pou kapav donn nou sa lapli la. Sa ve pa dir ki se enn alert sa, hein. Li zis dir ou ki, vwala, li enn vey, li enn watch, kouma nou dir an angle. Donk, li pou zis dir ou ke, vwala, ena enn posibilite ki sa pou kapav arive. Si nou trouve ki lapli la pe kontigne, sa gro lapli la, li pe kontigne, li pe ariv, nou fini gagn bann lapli de lord de 100 milimet, e lapli la pou kontigne, plis li pou repann enn tipe partou lor lil, lerla nou pou emet enn pli toransiel. Li pa drol, parfwa nou pas direkteman enn avi san pas par le vey, hein, sa, si zot bizin atann. Parski parfwa, lefe ki bann evennman extrem, parfwa zot ariv sitan vit, ki nou pa gagn letan met sa vey la, nou pas direkteman enn avi. E Lil Moris, li touzour vilnerab a bann divers katastrof natirel, kouma bann siklonn tropikal, bann inondasion ou ankor bann glisman terin. Bann otorite rekonet linportans preparasion ek prevansion pou fer fas a sa bann menas la. E azordi, National Disaster Risk Reduction and Management finn zwe enn rol kle dan sa demars la, e zot finn ena enn rankont an prezans vis Premie Minis Anwar Husnoo ek direkter stasion meteo Vacoas ek bann lapolis gramatin dan Citadelle Mall dan Port Louis. Nou get bann detay. National Disaster Risk Reduction and Management Centre pe prepar li a fer fas a sezon siklonik ki koumanse 1 Novam 2023 ziska 15 Me 2024. Dapre stasion meteo Vacoas, li posib ki Moris bizin fer fas a omwin sis a wit siklonn dan sa bann moman la. Dapre meteo, nou kapav gagn omwin enn sis a wit siklonn. Sa pa vedir ki tou pou vinn lor Moris. Avek global warming, nou kapav gagn very intense cyclone. Lane dernie, nou ti gagn Freddy ki enn siklonn de kategori 5. Ti kapav koz boukou damaz si sa ti vinn direkteman. Me nou kapav gagn bann siklonn parey. Alor, se poukwa nou fer bann reynion la. Letan kapav deteryore pandan lete. Enn rankont finn organize ant bann exper zestion bann katastrof ek bann reprezantan gouvernman ek fors de lord, entre autres. Sa pe fer pou elabor bann stratezi efikas. SMF mem so bann prekosion ki li bizin pran, NEOC ki bann prekosion ki bizin pran. Ponpie bizin ready pou kapav ed bann dimoun koz lakaz. Lasante, sekirite sosial, tou sela inn vini, Port Authorities, National Coast Guard, koumsa lapopilasion pa gagn difikilte dan le mwa a venir. Plizier proze finn abouti. Parmi nou retrouv 350 kilomet drin ki finn netwaye afin evit bann fitir akimilasion dlo atraver pei. Nou koz asterla bann ekosistem di biodiversite, sirtou dan Lafrik. Ena anviron 5000 partisipan, anviron enn dizenn bann sef deta ki finn travay lor bann anze ki lie a la prezervasion bann ekosistem, biodiversite ek bann lafore tropikal. Sa ti fer pandan deziem some bann trwa basin ki finn fer depi le 26 ziska le 29 oktob dan Brazzaville, dan Congo, e sak intervenan finn sezir lokazion pou prezant lapolitik anvironnmantal dezot pei e ankouraz enn meyer kooperasion ant bann nasion an faver lakonservasion de bann ekosistem. E Moris ti reprezante par O Komiser Moris dan Mozanbik, Jean-François Chaumière. Anou get bann detay. Some de trwa basin ki finn fer dan Brazzaville, dan Congo, finn reyinir enn dizenn de bann sef deta pou diskit lor prezervasion de bann ekosistem mondial, notaman konsernan trwa basin ki reprezant 80 poursan de bann lafore tropikal ek de tier de labiodiversite terestr. O Komiser de Moris dan Mozanbik, Jean-François Chaumière, finn reprezant le prezidan de la Repiblik a sa levennman la. Maurice, dans le cadre de sa stratégie nationale pour la lutte contre le changement climatique, y compris contribution déterminée au niveau national, mène d'importants efforts en matière de préservation de l'environnement et de protection de la biodiversité et d'adaptation au dérèglement climatique. Tou bann partisipan finn met zot dakor lor set pwin esansiel, notaman rekonesans de nesesite d'enn kooperasion ranforse ant sa trwa basin la. La faune et la flore, en particulier dans les pays en développement, appellent à une mobilisation mondiale. Du présent sommet, il est attendu des actes forts et pertinents qui pourront être portés d'une seule et même voix à la COP 28. Sa deziem some la ki finn etale lor trwa zour finn reyinir anviron 5000 partisipan. Li finn vini, li finn konkerir piblik. Mo pe koz ou, biensir, konser Arijit Singh, ki finn fer dan stad Côte d'Or yer e ki finn reyini bann milie Morisien depi kat kwin de lil. Sa santer nimero 1 Bollywood finn revinn a Moris apre 9 an pou so trwaziem konser. Anou al get sa konser la. Enn moman ki ti tan atandi pou bann fan Arijit Singh dan Moris. Santer nimero 1 Bollywood ti dan Côte d'Or pou enn konser ki zot tou inn kontan. Nou fer enn gran zefor, se enn programasion 4 an de sela ki nou prepare. Tou dimoun ki pe vinn la, felisitasion, se atraver zot ki nou vinn la. Arijit Singh, dan limem, li enn santer ikonik, pena enn sante ki ou kapav pa apresie. Tou so bann sante, mo trouv top, siper top, tou so bann sante. Pena enn ki zoli, alor pena swa de so bann sante. Nou tou nou bien excited pou get li. Nou la pou viv sa gran evennman la. Bann morso ki li sante nepli pe kit lalev so bann fan. Tum Hi Ho, Fitoor ou ankor Agar Tum Saath Ho, bann hit ki fer boner de plis d'in. Stad Côte d'Or ti bonde pou sa konser la. Bann Morisien ki'nn vinn de kat kwin de lil. Dan lafoul, ti ena bann parlmanter ek bann lezot personalite. Arijit Singh inn vinn Moris pou fer vibre bann Morisien pou la trwaziem fwa. Apre 9 an, lartis la inn retrouv so bann fans ki'nn rezerv li enn akey trionfal. Sa selebrasion la, Global Organization of People of Indian Origin, GOPIO, finn teni a selebre 189e laniverser bann arive bann travayer angaze, ki 75e aniverser lindepandans Lenn ek zibile larzan lasosiasion, sa ti fer dan Barlow. Anou al gete. Le 2 novam 2023 mark 189e laniverser arive bann travayer angaze a Moris. Zot ti vinn Moris an 1834. Dan sa loptik la, Global Organization of People of Indian Origin finn organiz enn lapriyer o Poliar Antoinette a Barlow, dan lebi pou rekonet kontribision sa bann travayer sou kontra la pou enn lil Moris modern. A sa lokazion la, finn osi plant bann zarb. Le 1er novam, se fet la Tousin ek bann preparatif pe deza demare, e sirtou egalman pou lafet de mor ki pou le 2. E dan Moris, tradision katolik la Tousin li bien vivan e a lapros ladat 1er novam, ena osi bann animasion partikilier dan bann simetier. Nou get sa reportaz. Dan simetier Sin-Zan, repintire ek refleri, bann sepiltir bann mor pe resplandi avek soley. Bann travayer sezonie ek paran pe konserte pou kapav terminn bann dernie travo. Bann travayer sezonie, souvan bann zenn ki a la resers bann travay okazionel, zot boukou. Zot responsabilite se pou anbelir bann tom. Bann fleris, kanta zot, pe travay bien dir pou kapav konplet bann dernie komann a tan. Boukou travay. La, an se moman, nou dor pa ase. Il faut travailler jusqu'à 2 heures du matin pour pouvoir rendre, comment dire, rendre la tâche. Parce que vu que pou fet la, ena boukou dimoun sa. Donk, travayer ki pena. Pa gagn dimoun pou travay, pa gagn dimoun ase serye. Dan Pote d'Or, dan Lenor, bann fami ena zot bann labitid e sertin, lane apre lane, konfie bann tas a bann zenn zan. Me dot prefer fer zot bann travay zot mem, setadir rafresir ek anbelir bann sepiltir de zot pros. Tou le lane, mo vinn rann enn omaz mo papa pou tou seki li finn fer pou mwa, ki mo pa pe kapav rann li mwa, me so prezans li mank mwa, me dan enn fason, mo pe temwagn li mo lamour. Mo vinn met inpe fler, netway so tom. Dan Sin-Pier, pros ek paran ti deza prezan pou onor memwar bann pros dispari. Tou le lane, mo lav tom, mo pintire dan simetier Sin-Pier. Dimoun fer nou konfians parski nou korek ar dimoun. Be dimoun apel mwa lor mo portab. Pa bizin mwa kot to mete, mo kone kot to mete. Sa va-e-vien insesan la, li pou kontigne dan diferan simetier ziska fet de mor zedi prosin pou perpetie bann lien isiba ziska dan lodela. Nouvel deor asterla zordi, dan La Réunion finn ena enn dizenn alert a la bonb ki finn ena dan bann kolez ek bann lise Saint-Denis ek Tampon, enn lot sant komersial dan sant Saint-Denis, lameri e sef-lie osi, ainsi ki bann transpor an komin. Prefektir asire ki pena okenn menas reel ki finn detekte. Dan Moris asterla, nou koz letan. Ena enn kouran-der leze a modere ki pe sirkil lor nou rezion. Ena bann niaz ki sorti depi lest e ki pe inflians letan lokal aswar. Previzion asterla, mi kouver parfwa niaz e aswar avek inpe lapli, prinsipalman a lest ek lor plato santral. Mi kouver lezot plas, tanperatir minimal pou ant 18 ek 20 degre lor bann terin elve, ek 21 ek 23 degre lor lakot. Apre inpe onde matinal lor oter. Demin, pou ena botan okour lazourne, pou ena inpe devlopman niaz avek inpe lapli ki pou fer dan sidwes dan lapremidi. Tanperatir maksimal pou ant 24 ek 26 degre lor plato ek ant 29 ek 32 degre lor litoral. Divan soufle les anviron 15 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sekter di sid lord 2 met. Mare pou ot demin 2h10 ek 13h55. Li pou ba 19h52 ek demin 7h59. Soley ena al kouse 18h17, ou pou trouv soley leve demin 5h28 dimatin. Sa zournal la fini isi, madam, misie. Mersi pou latansion. Bonn sware, orevwar.